Meilyr. Iawn. Sut wyt ti? Iawn, ddech chi'n Croeso. Ddech chi'n Tai, Hi. iawn. Ti'n barod amdani? Iawn, dwi'n os neith i. Diolch. Rwan ta, symud yn ôl, symud yn ôl. Mi'n cael practis bach i ddechrau. Wyt ti'n rwan? Felly, mewn terminoleg golffio de Meilyr, so ti'n galw hwn yn threesome, bys it? Wel, rhywbeth fel yma'n siŵr de. O'n i'n teimlo reit wael yn cyrraedd fyny, bod fi'n mynd i dorri ar draws o'r cymdeithasu chi de. Achos, yr math yna o beth fysa merch bonheddig sa chdi wedi bod yn neud yn y 20au, dyna pam fysa chi yn chwarae golf, i drio ffindio gŵr o'r un statws cymdeithasol chi. Dewi? Ond o ddifri wan de, mae gen ti gysylltiadau teuluol efo'r clwb yma, does? Oes wir, Lewis James yn hen daid i, oedd yr professional cyntaf yma'r clwb professional yn ystod yr, 3-40 cyntaf yr 20th ganrif. Ac lawr yn y bwthyn fanna, wrth y tŷ cyntaf, bwthyn bach fanna, nath o fagu yn haid i a'i 5 brawd. So na 8 o'n nhw'n byw yn y tŷ fanna yn ystod 20au. Ond yng Nghymru wan, pa fath o bobl fydda yn chwarae golff? Wel, yn wreiddiol, camp i'r bonedd oedd golff yng Nghymru. Sa chdi'n edrych ar rhai o'r cyrsiau cyntaf i gael i agor yng Nghymru, sa chdi'n mynd nôl i ddiwedd y 40th ganrif ar 15. Cwrs fel Baron Hill yn Sir Fôn, er enghraifft. Cwrs preifat oedd hwnna, ar diroedd y plasty Baron Hill. A jyst cwrs preifat ar gyfer defnydd Sir Robert William Buckley a'i deulu. Ond erbyn yr oes Edward a'r 20au, mae golff yn datblygu fod yn fwy o chwiw dosbarth canol yng Nghymru, deud y gwir. Achos da ni'n gweld y criwia yma o ddynion dosbarth canol ar arweinwyr cymdeithasol dosbarth canol os lici di, bancwyr, cynghorwyr, cyfreithwyr, athrawon ac yn y blaen, doctoriaid. Maen nhw yn gweld chwarae golff fel cyfle i arddangos i statws cymdeithasol uwch nhw lle ag i wella hynny. A be o'n merched? Oedden nhw'n cael chwarae? Wel eto, oedd merched bonheddig yn chwarae erioed bron o bod, achos ar droad yr 20th ganrif, mae y clwbiau golff a'r clwbiau tennis mewn ffordd yn rhyw gymryd drosodd o'r hen helfeidd a falle ag mae'r clubhouse yn gymryd drosodd o'r hen ddawnsfeidd yr helfa slici di. Ac oedd y chwarae golff mewn ffordd yn debyg iawn i'r syniad o fynd am dro rownd gerddi'r plasty efo ffrindiau jyst mynd am dro hamddenol lly. Ac oedd o yn le saff wrth gwrs hefyd i ferched gael dod i gymdeithasu, boed hynny ar y cwrs neu fel rhan o'r tea committee fysa gyda nhw yn trefnu gweithgaredda ar gyfer ella'r merchaid hun yn y clubhouse. Ond oedd y pobl dosbarth gweithiol, oedden nhw mond yn medru chwarae ar ddydd Sul, sy'n dychmygu? Wel, hynna ddim yn rhywbeth oeddech chdi'n mynd i wneud, de. Yn enwedig y 10awdau cyntaf yr 20th ganrif yng Ngogledd Cymru, efo angydffurfiaeth mor gry. Oedd y capeli yn amlwg yn edrych lawr i trwyn ac yn deud dim cyfle o gwbl i neb wneud dim byd ar ddydd Sul, dim ond mynd i'r capel. Am hynny'n amlwg, sa'n edrych ar gofnodion cynnar Clwb Dolgellau er enghraifft. Un o'r rheola cyntaf oedd gen y clwb oedd dim chwarae ar ddydd Sul, a mwy na hynny, dim cymdeithasu yn y pafiliwn ar ddydd Sul, ac yn wreiddiol hefyd, dim chwarae ar ddydd Gwener y Groglith. Wel, be ydy'r draddodiad? Ydy merched yn cymryd gynta? Ie, well ti gael. Swn i'n meddwl. O, ie. Ma'n eita. Dwi'n mysio mynd gynta, ni'n cofio neud ffwl yn un. Cyma di hwnna? O, iawn i fi neud ffwl yn un. A i sefyll i'w hanner milltir ffordd ma? Ie, na ffordd ma fi dwi'n meddwl.